Dans un petit village niché au cœur des collines du Zululand, vivait Nandi, une jeune femme dont la beauté n'avait d'égal que la douceur de son cœur. Son père, un homme influent et respecté, avait déjà promis sa main à Mkiz, un guerrier renommé du village voisin. Ce mariage était vu comme une alliance stratégique, renforçant les liens entre les deux clans. Mais Nandi portait un lourd secret, son cœur appartenait déjà à Sibusiso, un simple berger du village. Leur amour était profond, mais il était condamné à rester caché. Le mariage arrangé de Nandi avec Mkiz approchait à grands pas, et chaque jour, l'angoisse grandissait dans le cœur des deux amants. Une nuit, alors que les étoiles brillaient au-dessus des collines, Nandi et Sibusiso se retrouvèrent en secret près de la rivière Umhlanga. Le murmure de l'eau et le chant des grillons furent les seuls témoins de leur amour désespéré. Sibusiso, les larmes aux yeux, prit la main de Nandi. « Fuyons ensemble, loin de tout cela », lui murmura-t-il. Mais Nandi savait qu'elle ne pouvait pas abandonner sa famille ni trahir les traditions de son peuple. Le jour du mariage arriva, accompagné des chants et des danses qui résonnaient à travers le village. Nandi, paré de perles et de tissus colorés, avançait avec un cœur lourd vers son destin. Pourtant, elle sentait que quelque chose n'allait pas. Mkiz, son futur époux, semblait agité, ses yeux scrutant la foule avec méfiance. Soudain, alors que les rituels débutaient, un cri perça l'air. Sibusiso, désespéré et enragé, avait fait irruption au milieu de la cérémonie. « Nandi m'appartient », cria-t-il, le visage marqué par la douleur. Un silence pesant tomba sur l'assemblée. Le père de Nandi se leva, sa colère éclatant comme un tonnerre. « Cet homme n'a aucun droit sur ma fille », vociféra-t-il. Mkiz, humilié, tira son couteau de cérémonie, prêt à défendre son honneur. Mais avant que le pire n'arrive, Nandi s'interposa entre les deux hommes, les larmes coulant sur ses joues. « Je ne veux pas de ce mariage, père », avoua-t-elle enfin. « Mon cœur appartient à un autre. » Le choc parcourut l'assemblée, et le silence devint lourd de jugement. Le père de Nandi, confronté à la honte et à la trahison, se tourna vers les anciens du village pour demander conseil. Après de longues délibérations, ils décidèrent que Nandi serait banni du village, condamné à vivre loin de sa famille et de son peuple. Ainsi, Nandi et Sibusiso partirent, leurs cœurs unis mais brisés par le poids des traditions. Ils trouvèrent refuge dans une vallée lointaine, où ils vécurent en exil, tissant une nouvelle vie, loin de tout. Mais jamais ils n'oublieraient les collines du Zululand, où leur amour était né et où il avait été condamné. Cette histoire illustre les tensions entre amour et tradition, un thème récurrent dans de nombreuses cultures africaines, y compris chez les Zoulous.